بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ko bisimilla jamaa seeniiɓe ɓen ka juulirde ga. E bisimilla jamaa musiɓɓe men ɓen wonɓe ɓen ka yaasi. Toppitaade e ko fuɗɗinoɗen ɗoo kon, o darsu men Suwaru min Hayaati Sahaaba. Haray ko fii Saalimu mawla Abi Hudhayfata wonnoɗo yewtude. Hari en yehi haa e nokku goɗɗo en fii no waawen yuɓɓindirde haala kan. التقى الجمعان على أرض اليمامة ودارت بينهما معركتان طاحنتان قلما شهد تاريخ الحروب لهما نظيرا. Mi sikki ko ɗon fuɗɗi. Hake. Idan, en yewti fii Ma'rakatul Yamama. Sabu kala sahaabaajo tawanooɗo ɗon, si en yewtude fii makko, ɓe addora e yewtere nde nder ɗon. Piiji njani njani ɗin, ɗi yejjitataake. Ɗi yejjitataake. Piihoy tosokoy koy si neeɓi, zaakira on yejjitay. Maarakaaji buy waɗi, kono goɗɗi no ton tawa ɗi yejjitataake. Maarakatul Yamaama, sabu tun ɗuuɗude wareede ɓe sahindine, ɓe hunjinooɓe Alqur'aan, hunjinooɓe Qur'aana ɓen, tawnooɓe gayni hunjaade Alqur'aana ɓen e on ma'araka ɗon, waɗi haa on ɗon yejjitataake. Kadi tawde hari Islaamu on no jogaaka daande ɗo. Ko imma o fiti fitinno haa o hetto, ma ɗeɗɗe ɗon haa ɗaata, haa maaya, ɗaano. Ma'arakatu ridda, ko non wonirno. Fow immi dari nde wootere, e haɓugol Islaam on. Islaam on tawi ɓe daro, Allah waɗi ko ko waɗi ɗo waɗi. Konuuji ɗin ɗiɗi fotti ka leydi Yamaama, gereeji ɗiɗi njani, hareeji ɗiɗi njani waɗi. Si ɓe inni taahinataani, taahun, ko maanaa ko wuugirgal. Taahunatun ko wuugirgal. Bi maanaa ko ɗannayno huunde sattunde. Kaabaaje ɗen, ngawri ndin, mbahe on, haray no satti ken, kono si naɓaama ka taahuna, wontay conndi. Jooni non, si innaama gere harbun taahinatun, maanaa ko gere ko woni ɗon ko fof haa ɗaata. Munca ko woni ɗon ko fof haa ɗaata. Bi maanaa tawa en gorko no dari, jooni wonti linsere neɗɗo. Wonti linsere neɗɗo. Fure on tawa yaaɓaama, yaaɓitaama, yaaɓaama, yaaɓitaama, yaaɓaama, yaaɓitaama, haa annditataake ko hombo ni. Ko sifa ɗum si innaama harbun taahinatun. O wi'i gereeji ɗin ɗiɗi wonnooɗi ɗon ɗin, taariika on ɗuuɗaali maanitaade sifa majji e tiiɗude e hulɓinaade. فقد أبدى فيها المسلمون بقيادة عكرمة بن أبي جهل وخالد بن الوليد رضي الله عنهما من Ko nden ñande cuucal fewtugol mayde, hare moolanaande, ko ɗum waɗnoo ko nden ñande sifotooɓe ronke woode sifaade, hakke maa ko ɗum tiiɗi. كما أبدى فيها المرتدون بقيادة مسيلمة ما لا يقل عن ذلك شجاعة وإقداما وبذلا. Ko wano non kadi murtunooɓe ɓen, tawde ko Musaylima woni yeeso maɓɓe, kamɓe kadi ɓe darii, ɓe sorti soobe, ɓe waɗi cuucal ngal jaasaa cuucal ko julɓe ɓen waɗnoo kon. Maanaa, mo ɓe maɓɓe sorti soobe mun on haa ka hattata ɗon, holli cuucal mun ngal haa ka hattata ɗon, wakkilaare mun nden haa ka hattata ɗon. لكن النصر في هاتين المعركتين كان حليف مسيلمة الكذاب. Ɗen ɗon ɗiɗi non, ɗen fottanɗe ɗon ɗiɗi, koɓɓanɗe ɗon ɗiɗi, tawi tigi tigi on ko yimɓe Musaylama ɓen woni waawude julɓe ɓen. حتى إن رجاله اقتحموا فسطاط خالد بن الوليد وكادوا أن يسبوا زوجته لولا أن أجارها رجل منهم. Hakke maa ko gere on wuli, Walid wonata ɗon, ɓayru ko hooreejo, o accuno ɗon ɓeyngu makko, o yehi ka gere. Ɓe duñi julɓe ɓen haa julɓe ɓen diwri ɓawre ɓawre haa ɓe hewtoyi ɗon. Hannde kadi ɓe naati nder ton, ɓe faalaa nanngude ɓeyngu makko. Kono goɗɗo e maɓɓe, kamɓe arɓe ɓen, anndi ko huunde wootere, hari ko yimɓe julɓe ɓen. Ko ɓeya ko julɓe, ɓeya ko heeferɓe. Kono hare ganndindiral no woodi hakkunde maɓɓe. Goɗɗo e maɓɓe inni, "Jooni accee fii an, sabu an min oo ɗoo, wota waɗu mo goɗɗum." Ɓeyngu Khalid bin Walid, goɗɗo e ɓen arɓe haɓuɓe, ɓe inni, "Jooni acciree mo sabu an." عند ذلك دبت الحمية في صدور المسلمين. ميامين. Ko on tuma kadi, honno cuucal ngal nden kadi immi dari hakkunde julɓe ɓen. Maanaa julɓe ɓen kadi immitii kadi. Yalti e maɓɓe ɗon kelɗuɓe, suusuɓe reedu, wooɓe gere. Wooɓe gere. باعوا لله نفوسا تموت. Ɓe yeeyi Alla en, on halfinaama ɗo. وأسلم لواء الأنصار لثابت بن قيس. O ƴetti darapo Ansaariyankooɓe, o jonni Thabit ibn Qays. Jooni tigi tigi hewtii nokku goo, ko lowe ɓe wonaa senndeede, aduna on fof seedike, ko kaari halfinaa nde lowre ɗo, ko kaari halfinaa nde lowre ɗo. ووقف زيد بن الخطاب, oɗo ko musiɗɗo Seydina Omar, يحرض المسلمين على القتال, o dari dow, fuɗɗi. فقال: أيها الناس، عضوا على أضراسكم واضربوا في عدوكم وامضوا قدما. Onon yo jamaa, mo bee mo yo ŋatu ƴakkirɗe mun ɗen. Hiɓe jogii ko innetee naab e saniya e dirs. Dirs ko ñiiƴe ɓaawooje ɗen ton. Haɗay ko bi maana wakkile jogo ɗon haa satta kin. Si goɗɗo ŋatiri ƴakkirɗe ɗen, haray ko soobee ɗum anndi. Maana jogite ɗum ɗo, nangiron ɗum soobee. Yahon piyon ayɓe mon ɓen. Yaaron yeeso, wota gooto mon yiltito ɓaawo ɓaawo. أيها الناس، والله لا أتكلم بعد هذه الكلمة أبدا حتى يهزم الله مسيلمة الكذاب ومن معه أو أقتل فألقى الله بحجتي. Ɗum ɗo wonaa e juulirde wonano yewteede. Ka gere o wonaa waɗeede ɗon. Tummbondiraama jooni, mo bee no faalaa ittude wonki oya. Ko ɗum fewnino. O wi'i, ko hono yo jamaa, si mi gayni yewtude ɗoo, mi wowlitataa konngol hay e gootol. Haa Allaahu on liɓa fii oo Musaylimatul Kaddaab, waawen mo, kanko e ɓe o wondi ɓen. Maa min mi waree. Si mi waraama fii mum, mi tawoya Alla, min Alla ko fii maa mi warira. Gootum e piiji ɗiɗi, ko mi wowlata haa waawen gaño men on, maa min on mi waree. ثم انطلق يشق الصفوف وظل يقاتل حتى قتل. On tuma o seeki saffaaji ɗin, o yaari yeeso, o haɓidi e maɓɓe haa o sahindina. ثم تلاه أبو حذيفة وهو ينادي: يا أهل القرآن، زينوا القرآن بفعالكم. Abu Hudhayfa, kanko kadi o hikki ɗon, o inni ko onon yo yimɓe Alqur'aana, Cuɗiree Alqur'aana on golleeji mon ɗin. Cuɗiree Alqur'aana on golleeji mon ɗin. Qur'aana no yewtude fii jihaadi, jannga yergina, ɓayri non hewtii ɗo, awa waɗi jihaadi on ɓe yi'a. Haray a cuɗi Qur'aana on. ثم هب يجاهد حتى استشهد مقبلا غير مدبر. Kan kadi o ukki e jamaa on, o piiri. Piiride e maɓɓe haa o sahindina e hoore himo fewti e maɓɓe, o huccaali. Wonno alaama cuucal ngal fewta gaño ma on haa annde no kaari no suusi. Tawi ko ɓaawo ga o barmira ɓen nahre ko o dogayno woni, ko aaden hula reeduujo. مقبلا غير مدبر. وأما سالم مولى أبي حذيفة فتوجه إلى المهاجرين وقال: بئس حامل القرآن أنا إن أتي المسلمون من قبلي. O fewti julɓe ɓen, o ndaari ɓe, o inni, "A, haray woni jaasuɗo hunjiiɗo Alqur'aana min, si tawi julɓe ɓen ko telen senngo am, ɓe heɓiri musiiba on, ɓe maana ko senngo an, ɓeya heɓiri ka naatira, yahana julɓe ɓen." Tawi ko kamɓe woniri ɗon, heeferɓe ɓen ari yani e mum, ɓe heɓi no ɓe feƴƴira, ɓe naata, ɓe hewta e julɓe ɓen, haray mi woni aaden jaasuɗo, hunjiiɗo Qur'aana jaasuɗo. ثم اندفع يجالد عن راية بني قومه حتى قطعت يمينه. O fokkiti, o jogii drapeau on, o yehi, o piirida haa ɓe taƴi junngo makko ñaamo ngon. فأخذ الراية بشماله. On tuma o jogori nano ngon ɗo drapeau on. وناضل عنها حتى قطعت شماله فأخذ الراية بعضديه. Ɓe taƴi junngo nano ngon ga kadi. On tuma o ƴetti takke ɗen ɗiɗi, ko ko taƴa ko lutti ɗo kon, o kolmi ɗo drapeau on. O kolmi drapeau on hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi. وثبت حتى أثخنته الجراح وسقط على الأرض مضرجا بدمائه. O tabiti ɗon haa barmeeji ɗin tiiɗi e makko, o yani ka leydi, e hoore himo moddi ƴiiƴam makko ɗan, ƴiiƴam makko ɗan no illude e hoore makko. صل على محمد. A nande ɗum ɗo, a fayda, a wata faamude, woni ko honno waɗi yewtere. Enen ɗo, si goɗɗum cukki goɗɗo ɗo ka hondu ɗo, fen ɗo, anni ko ni. O faamondirtaake haa ɗum ɗon iwa. Hein? O faamondirtaake haa kon ɗon iwa. Si hay no goɗɗo inna o junngo makko ñaamo ngon taƴaama, o dogaali, o yaaraali e huso, ɗaɓɓoyaali lekki o. Faa ɓe lan huunde kaari waɗi, huunde kaari waɗi, o junnike ɗon, o jooɗi ɗon kadi haa nano ngon taƴaama. Ɗum ɗon kadi fof heƴaali, tawi ko jooɗo o deƴƴino ɗon kadi haa o soppe ɗon haa o mara. O wata waɗde fus hannde kadi, o wata waɗde jihaad hannde kadi. So a yii ɗum ɗo, a ŋalɗe. ولما وضعت المعركة أوزارها وقف خالد بن الوليد على سالم مولى أبي حذيفة، وكان ما يزال به رمق، فقال له سالم: ما صنع المسلمون يا خالد؟ فقال: كتب الله لهم جنده وأتباعه. Ɓayru gere on gasi, Khalid bin Walid ari ka Salim waali ɗon, te haa jooni himo foofude. Haa jooni himo foofude, o timmaali taw. Salimu ndaari mo, inni: "Ko honɗum julɓe ɓen waɗi Khalid? Ko honno julɓe ɓen woniri?" Khalid jaabii mo: "Allah on okki ɓe polgal. Allah on waranii ɓe Musaylimatul Kadhab. Allah on waawinii ɓe konuuli Musaylimatu e kala jokkunooɓe mo." فقال: وما فعل أخي أبو حذيفة؟ Inni o musiɗɗo an Abu Huzayfa, ko honno o waɗi? Ko honno o fewndori? فقال: مضى إلى ربه مقبلا غير مدبر وقتل شهيدا. O wi'i, a, o hooti ka Allah makko. O waraama ko yanɗo shahiid. فقال: أضجعوني إلى جنبه. O inni, joƴƴinee lan, immi, joƴƴinon lan takko makko. فقال: ها هو ذا موسد عند قدميك. Ɓe inni himo sudda fewndo ka koyɗe ma ɗo. فأغمض عينيه وهو يقول: معا هنا يا أبا حذيفة، ومعا هناك إن شاء الله، ولفظ آخر أنفاسه. Ɓayru ɓe inni himo ka fewndo koyɗe maa ɗoo, himo suddaa ɗoo ko o fure, on tuma o ombi gite makko ɗen, o wi'i, "Ko enen wondi ɗoo, ko enen kadi wondoyta to, si Allaahu on jaɓi." Maanaa en sahindinaama ɗoo en ɗiɗo nokku ngootu, en immindinoyte ɲande darngal kadi nokku ngootu, hara hiɗen wondi. ولفظ آخر أنفاسه. Ani on tuma, Allaahu on ƴettiti wonki makko ki. Ɗoo en alaa waɗde taaliiq juutuɗo. Ko piiji ɗiɗi tun wonɗen yuɓɓindirde ɗoo. Wakkilaare makko nden ka ganndal e wakkilaare makko nden ka jihaadi. E Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, nde ɓe maakunoo yo jamaa on aru jannga e juuɗe nayo, Abdullah bin Mas'ud, e Salim mawla Abi Hudhayfa, e Ubay bin Ka'ab, e Mu'adh bin Jabal. Hari ɗun ɗoo, ko ɗun no innetee tazkiya. Nulaaɗo on hoolike ɓee ɗoo, hoolike jannde maɓɓe nden. Anndi kon kamɓe Nulaaɗo, ɓee ɗoo anndinaama ɗun ɗon, kamɓe kadi ɓe inna yo ɓee ɗoo janno. Yani kala mo mi jannaali, yo ɓee ɗoo jannu mo. No wayi wa ko ƴettugol jooni ko wi'eten kon jonnugol diplôme. Anndi si ɗa jonnude taalibaajo maa diplôme ka université maa nokku goo, karamokoojo siiñuɗo diplôme on, haray hakkunde makko e on jonnaaɗo diplôme on goɗɗuno ton. Kanko siiñuɗo diplôme on mo